Sana apa Kak Get lo? Iya, tuh kinam lah itu. Makan apa ya? Satenya ini berapa? Kak, ini mau pesan apa Kak sebenarnya? Indomie bakso, lontong pecel. Es kosong satunya aja. Kak, aku ulang ya Kak pesanannya. Bakso kosong satu, miso bakso satu, lontongnya satu, nggak mau pakai mie ya Kak. Loh, Kak, tadi kan aku pesennya Indomie, kok sekarang miso? Tapi tadi kakak pesannya miso. Makanya Kak, dari tadi kalau orang nanya itu jangan bercakap aja.